un typhon aujourd'hui. J'ai dit au village pour me reposer un peu. Donc, tout à l'heure, je vais acheter des œufs d'abord, beaucoup de choses. Donc pour le Rosa, je vais coucher un peu into about 3 eggs or 4 eggs. Pandesal village station. Okay, and I come here to my store. It's a very nice house. I like this house. Quel logement. Okay, ladies and gentlemen, good morning. Today is July 18th of 2025. As I say, it's a rainy day. I think we have upcoming typhoon, so I advise everyone to take care and stay home. So you say all the construction are stopped. Ok, donc je vous disais que aujourd'hui nous sommes le 18 juillet 2025 et que il est en train de pleuvoir et nous allons voir un typhon aujourd'hui qui sera là probablement dans la soirée. Ok, donc là je suis venu en province, c'est-à-dire au village pour me reposer un peu. Donc c'est ce que j'ai été. Aujourd'hui c'est un jour la pluie. Donc là ce que vous voyez, il s'agit d'une boulangerie ambulante. Une boulangerie ambulante. Ils vendent du pain. Okay. Donc là il dit c'est du pain, Pandesal, malungaï. Voilà. Donc c'est une boulangerie ambulante. Alors là je suis en province et vous voyez il pleut. Nous sommes en typhon. Donc la pluie est... Vous voyez, tout le monde se repose là. Tout le monde se repose. Donc tout à l'heure, je vais acheter des œufs d'abord. Voilà. Donc vous voyez qu'il pleut là-bas. Mais bon, on va marcher un peu. Du coup, j'ai passé de l'autre côté. Allez. Alors parce qu'il ouvre ici. Donc vous savez, ici nous sommes beaucoup de choses. Donc l'eau ruisselle. Je vais coucher un peu ici de l'autre côté. Il y a une voiture qui vient là. Que la voiture passe. Où les mangues sont versées. Les gens ici ne mangent pas les mangues. Hey, how are you?
Ok, donc, c'est en train de pleuvoir. Bien. Tout à l'heure, je vais prendre des œufs. Donc, ça, c'est mon village qui est là. Oui, il s'agit de mon village où chacun est propriétaire des maisons que vous voyez. Okay, so right now I'm in my village and it's a rainy day, it's a typhoon, but we're gonna stay in the house. I need to eat something. So for my breakfast, I need to buy 3 eggs or 4 eggs, depending. And after that, I will buy some Pandesal. So here is the Tricycle station for my village. Station. Okay, and I come here to my store. It's a very nice house. I like this house. Very nice house. Yeah. So I come here. I buy some bread, not eggs first, and milk. Hello, big boss. Yes, sir. Morning. Morning. How are you? I'm okay. What about you? Very okay. Yeah, I need Thank you. Ok, donc là j'ai payé. Là j'ai payé mon pain déjà. Donc, j'aime beaucoup cette maison. J'aimerais faire ce modèle là chez moi. Ça sera ma prochaine maison ça. Vous savez, parce qu'on a vendu ce qu'on voit de bon pour reproduire chez nous. Donc c'est ce que je compte faire. On va faire mon village. Voilà donc. Morning. J'ai payé du pain. Alors donc c'est la boulangerie ambulante qui est là. Je vais payer du pain. Donc je vais l'arrêter. Vous allez le voir. Je vais le voir, j'ai payé du pain. Vous voyez, c'est une boulangerie ambulante. Vous voyez sa bouteille de gaz devant. Ok. Give me. Ah, ok. Donc c'est une boulangerie ambulante. Pandesal. Pandesal. Excellent. Malunggay, Pandesal, mainit pa, piso isa. Malunggay, Thank you. Pandesal, mainit pa, piso isa. C'est une boulangerie ambulante. Malunggay, Je Pandesal. prépare en même temps le pain. Donc là j'ai payé du pain. J'ai payé du pain. Et... Ok, so I guess really I mean ambulance oven. Okay. So I buy some bread. I buy some bread here. This is the seller. You see how it looks like. This is the seller. Okay. You cook the bread and sell it. So I buy for 20 pesos. I don't know how many pieces. I think 2 pieces. Only 10 pesos. It will be different from the other.
rain. Okay, so this is the rainy day. Here I come to my province and close here in Laguna. In the province. Well, let's be. This is my basketball field where I do sport. Anytime I do sport here. Okay. So the canalization is still under construction. Under construction. A very nice apartment here. You see, the canalization is still under construction. So that's why you see the water pouring outside. Okay. So we are in the typhoon day. This is typhoon day. Typhoon day. See here, moving water on the street. See how it's quiet, is it? Little water on the street. Water on the street. Raining, heavy rain. So by the way, classes are suspended. Classes are suspended because here in the Philippines, when we have a typhoon, most of the time the local government suspend the classes. Ok, donc je disais que les classes sont interrompues, sont suspendues à cause du typhoon. Donc, merci de passer une très bonne journée. Okay. Voilà, je vous dis au revoir et on se reverra pour une prochaine fois. Ok, so time to say now goodbye and see you other day. Thank you, and take care. Bye bye.